Custa cosa est bella meda poita poi a sa fini, gràtzias a s'agiudu de Giuseppe Altea, ant fatu totus umpari, tui pensa fiant, no sciu si fiant centucincuanta, centottanta coristas, totus umpari dirigius de Giuseppe Altea ant cantau is gocius de Sant'Efis, una cosa de ispantu e gràtzias meda, deu depu torrai gràtzias a Giuseppe Altea poita Chi t'azuat fintzas in àteras cosas, no? Si, at fatu issu propriu totu s'armonizatzioni, est stetiu issu su maestro concertatore, podeus nai, de custa cosa e duncas at fatu una una cosa propriu bella de ispantu ca podei ca podei intendi e ascurtai bosatrus si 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 sighei fintzas a sa fini de custu atobiu. Di Cagliari appassionato, siate sempre difensore e anche intercessore, Efisio martire consacrato.